political organization mayam party mayam sing se loina sitokhrga inau nauba miyam ga asengba mihut ki kangbu amna tawta ni Manipur se anauba Manipur mo oini habagi wakhanda I politics yawning himne work culture di thuai gum si photi lepiu auto thobodo auto thaname huinau thiba chatkhre singbu huinau thiba mayam sing je vote loirga halakkhine Minambagana mapung oiba politics sama KEISHAMTHONG sida yam zatharakpa vote mayagi sing puyen yen baduna yaro permanent solution nam changi Manipur ki disintegration ki pot yaw clearly BJP na no haje no is no haje BJP da khwai ni pamjabadi Narendra Modi ji si BJP na kanamata gi mateng lawraga government semo